Mtsikana wabwino, tachibwetseko fana, tate ndikuvatitse, tandipatse, tandipatse. Ndikupatsa chani apa? Kodi sukuchita manyazi ngakhale pa wekha? Waona, ndikudziwa zikupweteka, koma ndimachopereka kwena kulipira basi. Ah, tayo, ndikumvetsa chisoni kwambiri pati. Pomwe afuna azipopwetuja makoko kete kuno ndikalinga kata kutsogolo kwa Ndino aliyense mkasi. tikunaso ka, katenga chibala kutsogolo aliyense. Ololo chikuchina chika ndi chani pati? Ndichani chakupatsa kado loteleli? Pafundo imene sindikuchita manyazi, kotero panga mwini usakufunira kuchita. Zona ukuganiza ndiovuta, koma si wotero ayi. Tadikira, ukudziwa lavulo chali nayo? Kodi ukupatsira iweyo? Sindikudziwa yankhula zakudza chani. Sindikudziwa yankhula zakudza chani. Ndosiyanenuwo luchi ndi wasmart, ndi wabwino, ndi wokongola, ndi wanzeru ndipo ndi wolemera. Ngati ukuganiza tikayamuseye chifukwa cha iweyo, ndeno kusereula pati? Iwe ndithana na. Who's that girl? She walks around like she could rule the world. She goes for everything that she desires. Say, what would it take for me to be like her? I wanna know who's that girl. She's got a power that could rock the earth. I bet she's got a wicked way with words. Say, what would it take for me to be like her? I wanna know who's that, who's that girl? Makosana, ndinawala kwanthunthu ndithu, pepani. Wapoyilitsa tunthu achuluka, shasha. Ndiponso tinifanya nzimayi limene ndi gawo lokwitsa kwambiri pati. Shasha, vuto la mtsikanayi ndikuyesera kukoza zinthu. Kodi ukufuna kukoza chiyanitu? Ndataya 350,000 naira chifukwa chaweyo, shasha. Tabweramo, sizili monga nalotsimiza nkhati pambana. Ukutha kuva zawewe kati ayiayi, tikutha kuva zimene shasha akunena. Tatete tumalawa, shasha. Makosana, sizimonga Tatete nyamuke kunoko. Shasha, unoka nthawi yayikulu tangukhala nazo zimenezo basi. Teke, aa, ndi chifukwa chani kuyenda wekhawekha? Ine kutiko kodi kholo yako? Kholo yake ititi imeneyo? Achinapele ndikho. Sindikudziwa pati. Kuyambira litino? Sindifuna kulubwa zokhuza zimenezo. Ndi chifukwa chake losangalala eti? Somwe nokhabakizake ndi waja mukukhazikika koyamba zanyamata zimene ndi nkhani noyipa ndithu, ndipo kudziwa zimenezo tathira chipenyero azakuwakanena amene zokhala wasiya ambuyo. Zisiye zokhasime. Chabwino, tiye ndidzipita ku nyumba limodzi. Kodi unenapo chani? Chabwino. Ndikugwire dzanja langa ka. Eya, tike, izi ndinotsi zalili chokuona kukopa pati, komano nditothandizapo. Sizingateke, ndilangokapangisa photocopy. Mbola sungathe, ndi 10 marks pati. Makosana, apolisi mochesita akubwera. Ndamva anyamata ena form 2 ndi 3 agwidwa akusuta. Ngati mutati muone njira imene masitakali amathamangisira ophunzira. Mchano wachitetezo anali ndi chinthu chotha kuwagwirira anyamata ena. Tayo, unali komweko kodi wathira chimene chimasodza kudzayo mwini? Ndipo ngati sutsa mwa magunkhako ndikulemba dzina koma ndondomeko anthu osokosera. Sinkhani yoti kaya unali komweko, ndayigula nkhani kuchokera kukamwa kwa kavalo. Monga nkhani choonadi ndimangochokera ku staff room basi. Ku staff room? Kodi kwadziwa kongosana omwe abatidwawo? Ayi ndithu. Mzanga tamasuntha. Pala nyama tako pati? Tamilira mongokapa. Awawa ndi azana pa sukulu yano. Taonereni owa. Awiriwa panopa asankha kukhala opanda ntchito. Iwowa asankha kukhala opanda phindu ndithu. Ndipo ndikhazikitsa chitsanzo pa iwowa. Awiriwa agwidwa akusuta kanabisi wa nkhotakota. Ndipo ena mwa inu machidziwa ngati chamba ndithu. Ndi mayina ena ngati mazaza kapena maswazi. Ndikuimbira ndisoni, ndikuimbira ndisoni. Eya ndithu. Monga ndimanenera, awa ndi malo agulu otetezera maphunziro. Ndipo kapangidwe kalikonse kamankhwala ozunguza ubongo ndikoletsedwa kwambiri ndithu. Awiri ali apawa kuganiza iwo ndi ofuta. Aha. Iwo akhala ofunsidwa opereke mayina azizawo nawo olakwa. Ndipo iwowa watetezera zawo ndithu. Oying'anula nkhani asikuda ndutu shasha. Kodi kulubwa zichani? Palibe, palibe sala. Awiri watsimikizira ndithudi kugwiritsa ntchito mankhwala ozunguza ubongo. Etu. Tsono panopa iwowa opanga zokuba kudzera makalasi 24 munkadalira pamwambali. Iye ndithu zikatha zimenezo okhala kulandira sasi ndithu. Ndipo pakutha pa sasi imeneyo iwowa okapereka ripoti ku ofesi yanga ndi makolo awo. Iwowa olandira uphungu wabwino. Zikathazo zimenezo ogonjera powapangitsa kuyesa mkodzo. Zabwino chotani? Panopa iyi ndi chenjezo kwa anthu ang'onoang'ono inu. Nthawi inayo ndisagwira aliyense mwa inuwo. Ah, pepani kaisala. Sala ndinali mmodzi amene ndinagwira iwowaka. Nthawi inayo Master Kali asagwira aliyense mwa inuwo osuta mazaza mu sukulu yanga. Aha. Muzathamangitsidwa ndithu. Pakukhala ochenjezedwa muzakhala kugwira mkono kumanja. Panopa ndisunthireni. Pompano tandisunthireni apa. Papa wena kwende tikuti tikutengani kothandizidwa matenda ubongo. Ukukaniza ndikusewera zitsiru za anthu. Papa wena anyamata ako na anyamata bwino tsono tchule mayina pati. Tatende makusana ndikuzeni china chake. Chifukwa sona chule mayina. Sizikutanthauza sindikudziwa amene mukukhudzidwa. Ndikudziwa nonse inuwo. Kuti ngati mukudziwa ndinu mwamodzi amene mukukhudzidwawo. Munditire chimenyero ineyo pa chitetezo chanu. Mwayena ndikuwuzani mweneyo ndekha. Ndipo ndifana nanu ndithu. Mundione ineyo pa chitetezo chanu. Wachonefanya ndimati soyenera kukhala zizako. Kodi kutsimikiza sunali ndiwowo? Akuyenera kukhala nacho kumeneko ndiwo. Taona pati? Taona ndinosenga zinthu maklasi pati. Ngati kutsimikiza sunali kumeneko ndeno usakhala ndi mantha ena osasawavera. TK, nditokhala ndiwoye panja? Eya, kachondi kayi pati. Chilikucha ndi chani ndiyeyo? Ndikubwerera pokhala panga pati? Simi, ndinakuza chani? Palibe aliyense amamvetsera kwa tayo. Ngati sukhala chete ndeno ziganiza bizinesi yako sankhutu kuve. Ndikupatsa mbama wayo ndithu chinyamata chonyasa. Zikomo. Pazachaniso apa. Ndinaona muona chita chamene mujamo. Hotelo kutsandira mwandondo zimene zija unasatsira ndodo na mwana eti. Eya ndithu. Chabwino, ndinosangalala ndamanga zokupulumutsa mu nthawi ndikuganizira nkhale tili panopa. Ndikuganiziranso mmene tilidi. Eyaka. Ndino kuva mbonani bwanji pazokhuza zizako. Zachisoni, komano iwo usazizanga Emeka ndi Pero liliko. Ndikupecha unali chakumeneko komano sonagwidwa ayi. Eya, ndipo anthu amene aja sonachule mayina ka. Imeneyo ndi kodi pati? Oo, kodi unasitako mbuyomu? Ndayondelera kachisanu pati? Zimenezo ndizodziwikiratu, aliyankha funso ndithu. Ah, mbola silinayankhidwe. Koma ndosawiri tikulidziwa yankho pati. Tikuyenera tidzivaya. Ayayaya, khalani pasi, khazikikani be. Simi tazakoza pa blodi kotero tikungo a ndikuchokera ku stafu kunkumana okhwima kwambiri. Ndava ana inu mambo zomatenga mazaza panopa. Basi, mbola mbola. Ngati ukudziwa umachita za mazaza munomo, tatendo ndi manja anu mwamba. Chabwino, eni ndithu muzidutsitsa mozungulira, muziyendetsa ndithu ndudu, mowa, kokeni, chamba. Kundiwala ineyo ndikumakumbuka za mapilitsi, mowa wa Isilandani, zonsezi zotsatira zake ndi zimodzi, kufa mwachangu mosayembekezereka. Menemo ndi mene moyo wamankhwala ozunguza bongo umazolowerera ndi wazibaba othekera mooneka ngati menemo etu ndi zimenezo. Chithunzi chimene mukuonacho, umenewo ndi moyo wa zibaba, mankhwala ozunguza bongo, ndi mene momwe ulili. Kodi ndi chani kugwiritsa ntchito mankhwala ozunguza bongo? Ndeno sikulu yako inali bwanji lero? Inali bobo. Kodi china chake chinachitika chosangalatsa? Iwo kwenikweni agwira anyamata ena osuta chamba leloli ndipo awapatsa sasi onse mwa iwo. Chani? Munzona zake awapangitsa pelete kudzera m'makalasi onse, ndipo kenako unali phunziro lalitali la mankhwala ozunguza ubongo. Ndi chinthu chabwino, iwo alandira sasi. Ndikudziwa ndizolondola ndithu. Wawa baby. Wawa mwana pho. Anyamata ena ake agwidwa akusuta chamba mklasi ya Lavuluchi. Oh. Iwo alandira sasi ndithu. Oh, zimene zona zake ndi zabwino ndeno. Simukuoneka mwaboyekatu. Paza chani? Lavuluchika, ndakuuzani mankhwala ozunguza ubongo apezeka ku sukulu yake, ndipo zonse mungathe kunena ndi o. Komano anena iwo alandira sasi ndi choncho eti? Ndipo mukuganiza anyamatawo ndi anyanya nokhawo amachita za mankhwala ozunguza ubongo pa sukulu imeneja? Mwana ng'aning'ani, anthu ang'onoang'ono omachita zinthu zopusa nthawi zonse. Komano zimene zitanthauza kuti iwo ndi anyapala ndi yothatha. Sindikukhulupirira, sukuzitenga zizimwe serious ndithu. Ndi chani kufunira ndipange panopa? Ndiyimbe mlandu sukulu? Alibiretu nayo bizinesi iye kumakha ku sukulu imeneja. Chilango chakwana, waphunzira phunziro lake. Mwana pulipuli Luchi ali bwinobwino. Sakuchita nawo zapemba kapena chiliyonse zinthu zimenezo. Ndi bwino kutetezeka kuposa chisoni. Kodi kuganiza ana ku Barclay Academy somachita zamankhwala bongo kapena popong'ono chabe omangwesa kuchita za zimenezo? Sinditheka ndiweyo ndithu. Kotero makusana ndichine ngati mtunda wake leloli. Tate nditaona nditanazive mlondola pati? Osandigwira ine, ndiyakusumirani mlandu. Izi ndikhaza pathupi zooneka poyera. Lavuluti! Nditsazira munthu wina wake. Ah, tate ntione nditanazitolere zimenezi. Ndi bwino zilemekeze wekha ndithu. Tatene makusana. Sindingathe kumafinyika ndekha. Ndaziona zimenezo inu ophunzira simungathe kugwiritsa ntchito nthawi yanu yampata. Simungakhale ndi nthawi yodziphunzitsa mwanokha kapena kufunafuna zinthu zina zochita za nzeru. Mumakonda zopanda pake kapena macheza okambirana zosafunikira ndithu. Huh? Yesu Khristu, tatola chimenecho apa. Wayenera kudziwa ukhondo umatsagana ndi awu Mulungu ndithu. Eya madamu, inuwo sizinyama ayi. Simukuyenera kumanga nyumba mu zachilengedwe zisanu. Kodi mukumvetsetsa? Eya madamu. Lavuluchi, kodi umabwera ku sukulu pakubwera ndipo kuzadzionetsa wekha kapena kuzaphunzira? Izi ndizomvetsera milomo, zilibe kalikonse pakuchita munthu kumazadzionetsa yekha. Ndizosaloledwa mu sukulu inoyi ndithu. Awawa ndi mankhwala amachititsa khungu langa. Ndimavutika mwamidwa milomo kwambiri. Kodi ukundinamiza ineyo? Mungakonde kuwayimbira mayi anga pakutsimikizira? Monga nkhani ya choonadi nditero. Tatchula nambala yawo. 099 1841. Tayima kaye, tayitchulenso kachikena. Manana awiri 1841 403. Hello, mwadzuka bwanji madamu? Ndine ndithu Mrs. Rose, mphunzitsi wa English wa Lavuluchi kuchokera ku Police Memorial High. Eya ndithu. Kodi mwana wanu ali ndi matenda aliwonse amalire akaumidwa milomo kwambiri? Oh, chabwino. Iwo okhala onse kwa panopa ndithu. Pepa pazakhuza zimene zija. Utha kuthiranso mankhwala ako ndithu. Ndakulandira kupepesako, komano nthawi inayo mwina muzafunsa musadadumphe mathero. Ndipo zimenezo ndi zachani? Leloli tikhala tikukambirana pa zofufuza zokanganakangana. Mubwereze ndikatha ine. Argumentative essay. Bobo, Boibo. Unachoka klasi ya English mwachanguto. Eyadi, monga ndinafika mu klasi ndipo kupatula ndinamva ndi klasi yophatikizana kotero ndinafika mwachangu kunoko. Pepa pazokhuza mphunzitsi uja. Mbola, si vuto lako. Sindikumvetsetsa chabe ndi chifukwa chani maziphunzitsi ali ouma mtima kwambiri ndi aukali mu sukulu inoyi. Chabwino, ndikuganizira ndi njira yawo yoyesera kutilangira ifeyo. Tsono pali njira zambiri zabwino zomulangira mwana ka. Ngati ku sukulu yako poyamba? Eya ka, ngati sukulu yanga poyamba, kulibeko aliyense amamenyana zivute zitani. Kulibeko munthu amamenyana mu njira yokuchitayo chakunoko. Kunoku kunoku ndi ku Malawi, kunoku ndi ku Africa, suli mu Yankee. Kodi tikuyenera kudya zopoyira chifukwa ndife ma Africa? Ayi, ndimangolubwa, tayenera kukhala poyenera kufika pokudziwa kumene. Kodi uli pa zenizeni eti? Bambo anga chiyambire sudandimenyeko m'mbuyomu. Ndipo ndimotani bwanji zimene zinagwira ntchito kwa iwe? Uli chakunokotu. Ndendende fundo yanga, monga pali njira zosiyanasiyana zomulangira mwana. Kodi ukuyesera kulubwa ndothandizira kuwazunza anthu eti? Mayazi, ndikungoyesera kupanga iweyo uyione fundo yawo, chifukwa ndine munthu sindingazikonde kukhala kwapulidwa. Ndikumva ngati ukundiweruza ineyo panopa ndithu. Ayi, sindikutero pati. Ukutero, taona, sukundidziwa ineyo ndipo Si sindikudziwa. zimenezo, ndikuyesera kunena, ndikungoyesera kuniki. Ngakhale ngati makolo amalola kuwakwapula ana awo, alendo onse sayenera kuloledwa kukwapula ana a anthu ena ndi kulakwitsa kwathunthu. Wawatu, tandilole tikhale pamodzi. Kodi notsi zako zini zapo mpano? Sindutsimikiza pati. Bobo, Boibo, ndine maza kumponera. Lavuluchi, Ndiwe mtsikana wachibongwe ndi choncho eti? Ndine. Ndiwe wamodzi akuyendetsa zinthu ndithu. Ukudziwa wasanduka odziwika chakunoko ka. Ine ndithu kodi? Eya ka. Wow! Ndinosangalala ndatha kugwedeza zinthu. Ukukhala mokhutira moyembekezereka kudziwa ndithu.